Kātaki pasipasi mai Funga Tupu. Mālō, mālō ʻaupito, ko e kulupu ʻa e Funga Tupu mei Vaotuʻu. Pea mo ʻenau taulunga Tuifio, fefine mo tangata, ko e hiva ne nau taulunga ki ai, faiva ki ai, ko e hiva ʻo e Fitu Taukai. fakamālō atu ki he ʻEiki Penitoʻa, Sipoanga ʻo Vaipopua ia, fakamālō atu ki he taki, kia ʻOpa Semiti. Mālō e poupou mai ki he maʻimoa ko ia ʻi la. Poupou ko ia ko e vakai ki he faiva ko eni. Ko e efiafi Falaite kotoa, Ancient Tonga, ʻoku pau ai e kātoanga maʻu meʻatokoni, mo e tā e ngaahi faiva ko ena. Toe pasipasi mai, ko e kupu fakaʻosi ia, ko e Malimali Entertainment. Pea mo e taha mei he ngaahi maʻimoa ʻa Kuini Sālote ʻi hono talitali ko ia Kuini ʻElisapesi ko ia Pilitānia ʻi he taʻu 1953, ʻi heʻene hāʻele ʻaʻahi mai pea mo e Tiuke ko ia ʻo ʻEtinipula. Kātaki ui atu pē, ʻuluaki, ua mo tolu, lulululu pē. Kae toki maʻu e pale ʻa Momo. Fakamālō atu ki he ʻEiki Minisitā, ʻEiki Tokoni Palēmia. Fakamālō atu ki he, ko e reigning Miss Heilala. Ko ia te tau kamata pē mei he mako. Ko e ʻuluaki. Ko e tolu. ʻOku māhanga ai. Funga Tufuhou, mo e Malimali Entertainment. Ko e ua. Ko e ua feʻauhi mako. Ancient Tonga. Mālō, ko e ʻuluaki maʻu ia. Takuilau. Mālō, ka tau hoko atu ki he tauʻolunga tokolahi. ʻIo, toe fakamanatu atu ai pē ko e pale ʻuluaki paʻanga ʻe 2000. Pale ua paʻanga ʻe 1500. Pea ko e tolu ko e paʻanga ʻe 1000. Ke tau hoko atu ki he tauʻolunga tokolahi, ko e tolu. Māhanga ʻa e Kolisi Kuini Sālote mo e Funga Tufuhou. Ko e ua ʻo Māhanga, Māhanga ai ʻa e Ancient Tonga mo e Malimali Entertainment. Ko e ʻuluaki, Takuilau. Mālō, tau hoko atu ki he fakaʻosi ko e Vaipa Tuifio. Ko e tolu. Ko ia tau hoko atu ki he Vaipa Tuifio. Ko e tolu ʻo Māhanga. Ko e Malimali Entertainment. Ko e ua. Ancient Tonga. Pea ko e ʻuluaki. Taʻe kātoa e ʻuluaki, Takuilau. Ko ia, ko e lave lelei ia ʻetau feʻauhi ko ia ʻi he pō ni, ko e malanga ko e Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou toki meʻa.